Ya, brada nanga sisa, odi, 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 odi. Lespeki, lespeki, lespeki. Goeiedag, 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 goeiedag. Kon mi tapu wan tu sani ya, even snel, snel. Ya, brada nanga sisa, odi, odi. Mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu nen fu tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo. Tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san lontu. E bari odi gi den konfo fu unu san tyari un kon tide kon arki a program A Konfo na wi sani. Odi, odi. Brada nanga sisa. Mi e bari odi dape na ini Sranan, gi un alamala dape na ini Para, Koroni, Nickerie, Saramacca, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drietabbetje, Langatabetje, Guyaba kondre, Pontbuiten pasi, Latour pasi, Rangu pasi, Sony Boys, Kweklus. Èn ala den pasi san mi no kari ini Groot Paramaribo, Noord, Zuid, West. Ala den presi dape mi e bari wan bigi odi tide na ini Sranan kondre. Èn so mi e bari ala den sma dape na Frans Guyana wan bigi odi dape, Celine, Veronica, odi, odi. Lespeki na ala den brada nanga sisa dape ini Frans Guyana. Mi e bari dape wan bigi odi tapu a sonde baka nanga sisa. Ik ben Ginoviënt, obiaman Ginoviënt. Ik ben wan obiaman èn a obia na wan kantasi obia, en nen na Titi. Lespeki grani, e bari odi tu. A so mi e bari ala sma dape na Sranan, na Holland dape, Holland kondre ini Europa, dape na ini Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Wageningen, Utrecht, Zwolle, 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 odi, odi, Lelystad, Hilversum, Bembre, un alamala dape mi e bari wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Èn mi e bari ala sma odi dape na ini België, odi, odi. Orlando, Kathleen, Patrick. Ala sma dape, wan bigi odi, ya, Veronica, odi, odi. Èn ala sma, Veronica, mi o beli, mi o beli, mi sabi beli. Èn ala sma dape ini Frankrijk, Mills, Margate. Èn Omaida, Sinclair, Bayo, ala den mala, un alamala dape mi e bari wan bigi odi tide tapu a sonde baka nanga sisa, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag, pe un de, un de, un de. Mensen, mensen. Tide wi o taki abra san na a tori baka san wi o taki, mi skrifi, mi skrifi. Oh, keti koti nanga den. Mi no sabi san na a tra topic fu en moro. Ma in elk geval, mi sabi san mi o taki abra tide, mensen. Brada nanga sisa, lobi yusrefi, bribi ini tapu yusrefi, èn vertrouw tapu yusrefi, èn waka a pasi san Nana Tata poti gi yu. Dati na a belangrijkste wan. Èn no frede taki fa sonten wan lo test o kon tapu yu pasi, brada nanga sisa. Teki a test èn san a test, brada nanga sisa, dati wan mi e aksi unu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e luku a ai, mi sabi den man du operasi, yu e si a koboro, e koboro tye of san, san. Ma yu si, e luku sribi. Ma in elk geval, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu tide. A grontapu bigi. Libisma lai. Maar a de na yu leki libisma, no meki tra libisma kon èn manipuleri yu. Nee, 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 helemaal niet. Suku waka yu pasi san yu abi fu waka. Èn suku bribi tapu yusrefi èn tapu a Nana Tata. Solanga yu e bribi tapu a Nana Tata, solanga yu e bribi tapu yusrefi, ala sani o go. Èn brada nanga sisa, a no trobi o bigi o tyin yu de. A no trobi efu wan meisje waka kon na yu tapu, wan boi waka kon na yu tapu, san 5, 6 yari, taigi yu, meneer, ik heb zo gezien, ik heb zo gezien, of a wani leri yu wan sani, teki en fu en, bika yu no sabi efu na a pikinenge san e snapu na yu fesi dati a yuru san e taki na wan konfo e taki, na a konfo fu en e taki nanga yu, bika a konfo fu en si wan sani fu yu. Èn a sani san mi wani taki, brada sisa, lespeki na a moro bigi sani. Lespeki na mama fu obia, dati mi e taki altijd, altijd, altijd na a sani dati. Omdat san ede, gi lespeki, no denki taki lespeki o kon baka na yu na fasi fa yu wani en, na fasi fa yu e du en. No, yu mus teki en èn gi en na fasi fa yu wani du en. Ferstan, brada sisa. A dati mi wani tyari un kon tide tapu a dei disi, a sonde baka, dan als ik goed heb, vandaag is 3 juli 2022. Ja, ik heb het goed. Brada sisa, èn wi o taki abra san e psa, ma fosi mi go taki abra Keti Koti anga den wan san ben de bifo bifo, dan wan brada aksi mi abra a tori disi taki efu fa yu a konfo, fa a e go om anga te yu abi, fa den taki en, kon taki en go seks. Go nai. Kon taki en. Te tu umasma de tapu bedi èn san na san abi te doen. Dan mi wani taigi a brada disi taki, mi ben gi wan program over a sani disi someni ten, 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 ba. Konfo no e bemui nanga a sani dati. A pisi dati na a libisma dape, a pisi dati na a yorka seefi dati. A pisi dati no abi niets te maken fa yu e triti yu uma of fa yu e triti yu man. A no abi niets te maken fa yu e du en. Dati na yu. Dati na yu nanga yu uma. Yu ferstan? A no leki teki taki yu kan sribi kande sei yu frow tan abi menstruatie of sonten yu no kan. Yu ferstan? Èn dati a de a anga fa yu oso sidon. Yu oso na yu konfo, na san den poti gi yu taki ei, so, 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 so. Yu ferstan? A so yu abi fu du a tori. Wan brada ben aksi mi about a kabra officier. Yu ferstan? A kabra officier, un alamala sabi wan kabra na wan yorka. Yu ferstan? A tori dati mi no go so dipi ini tapu a tori dati, omdat dati a wan heri tra sortu program baka, yu sabi, tapu wan heri tra sani baka. A tori dati na moro fu wi o taki abra a officier. San mi denki mi abi wan pisi tori fu a officier ba tapu YouTube, efu mi man ferstan, mi o suku puru en uit, dan mi o suku post en. Ma in elk geval, a tra sani san a brada aksi mi taki, noiti a yere mi taki Kedyaman, Kedyapa, Kedyaman, Kedyapo. Omdat san ede, mi leki fa Titi seke ede taki no, a no so a e go, a so mi na, ini a nen fu a nen fu a tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman. Ini a nen fu a nana, ini a nen fu a tata, dati na a nen san mi e bribi ini en. Èn dati na tapu na a nana, a tata mi e bribi. Kedyaman, Kedyabo, na wan sortu pisi fu na Kromanti tongo dape. Na ma a betekent bijna a sem sani, a no bijna a sem sani. Yu ferstan? A so a te wan, te soms mi e si den man e taki gado, den man e taki Mohammed, na a gado den man e bedoel, den man e kari, den moslim e kari, ala sortu, ala ras abi den fasi fa den kari eigi gado. Yu ferstan, brada nanga sisa? Na dati na pisi tori dati. Dan brada, dan fa un sa o dei? Fa un sa 1 juli? Sabi, mi gi wantu program abra 1 juli, Keti Koti. Un alamala sabi fa mi e snapu tapu a koti keti, mi no e bribi koti, mi no e bribi 1 juli na Keti Koti. Omdat san ede san mi e taki dati disi, brada. Mi si ala sortu feest, ma prisiri, ala sortu sani. Moi, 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 moi. Moi, moi, moi. Maar mi leki obiaman, leki Gino Vient, a no leki mi, leki Gino Vient, leki obiaman. Mi no e herdenk a dei dati srefsrefi. Srefsrefi, srefsrefi. Omdat san ede, brada nanga sisa, mi o teki klin nanga unu. San na Keti Koti? San na, den man e taki a dei dati wi e herinner fu den man gi un fri. No, un ben fri altijd. Un ben fri altijd. Den man sroto unu. Sroto den wan fu unu san ben de bifo, bifo. Yu ferstan? Shetya Gadon, odi, odi. Un ben fri altijd. Altijd, altijd den sma fu unu ben fri. Un ben fri. Ma san na en, èn wan sani san un mus ferstan tu, brada nanga sisa, taki a no den Europeanen poti un ini katibo. A un brada unsrefi poti un ini katibo. Yu ferstan? A brada fu unu, brada nanga sisa poti unu ini katibo bifo un kmopo uit Afrika. So wan fu unu ben de ini katibo kaba, so wan ben de slafu kaba. Èn a slaaf ontstaan door a oorlog san den man meki anga tra stammen, den man gijzel den stammen, gijzel den sma fu den stam of den wini a feti, dan den sma san den teki tron den slaaf. Yu ferstan? Dan so den wetiman kon, den bai, den man seri den wetiman, seri den slaven, den brada nanga sisa anga den p'pa mama gran fu unu, seri den gi den Europeanen. Want furu sma no sabi taki a no wetiman bigin a sani dati anga wi blaka buba. No, a no unu. Èn a no unu wan ben de slaaf. Want sonten wi e prakseri na unu wan ben de slavernij. Unu wan a sani psa nanga unu. Nee, den Dyu ben de ini en. Den Hindustan ben de ini en. Den Sneisi ben de ini katibo tu. Èn te anga now, te anga dei tide, wan lo sma de ini katibo tide. Te anga dei tide. Yu ferstan, brada sisa? Sanede mi no e firi a dei dati, omdat a dei, mi e membre den wan san ben de bifo, bifo ala dei. Ala dei. Ala neti te mi e go sribi mi e kari den. Mi e taigi, mi e gi den tangi. Te mamanten mi e opo mi e gi den tangi, mi e kari den. A so, a dei san a dei pasa. Ma un no fergiti, brada sisa, den unu san go prisiri ala sani, du ala so sani. Un mus sabi taki na ala dei, ala neti wi abi fu memre den man disi, memre den bigisma disi. Ala dei, a no wan dei nomo wi e teki, ai wan dei fu a yari wi e prisiri du ala so sani. Dan baka dati dan un kaba. No, no, a no e go so, brada sisa. Un musu altijd teri den. Efu a dei a neti of fa wi e du en, un mus teri den. Omdat sanede, den feti, den du ala so sani. Yu ferstan? Meki ala sani taki tide so wan fu unu e waka fri, e waka wan fasi, de wan fasi. Ferstan? A dido dido, mi no e membre a dei dati 1 juli. Nooit. Nooit. Mi no e du noti. Mi de gewoon. Na wan gewoon dei gi mi. So mi e denki. A so a obia poti mi na ede. Yu ferstan? A dati na pisi tori dati. Wan tori san mi o tyari kon, wan brada aksi mi, Alfonso. Want verleden mi ben taki wan sani abra te yu e yere a sten e taki anga yu ini ede. Dan en piki mi taki, en aksi mi wan sani taki, fa Titi e taki anga mi. Ini wan obia na obia, ini wan obia na tra fasi. Titi e taki anga mi ala sortu fasi. Mi no e yere sten, no. Mi e firi, mi e si, mi e taki, te mi e taki a kon a Titi e taki. Yu ferstan? Na leki fa mi sidon dya sonten, sonten Titi e taki. Èn moro furu na en e taki. Yu ferstan? Yu seki ede. Taki a san de. Un si fa yu taki anga mi? San yu taki anga mi? Seki mi ede gi mi. Dan un sabi. Sonten, sonten mi e si. Mi e si furu. Mi e si furu. Na leki te wan sma sidon fesi, e du, wan sma sidon of mi du video luku, dan ala san mi kan si, yu ferstan? Ala san e kon na mi ede, mi e si. Èn san mi e si, mi e taki. Èn te mi e si, mi e taki direct. Yu ferstan, brada sisa? A so, brada Alfonso, a so a de nanga mi. Ini na bakru, na leki fa mi e taki now, na so den libisma e yere a bakru na den sten. Yu ferstan? A so den yere en. Na leki te wan sma e kari, a so den yere, leki openlijk yu e yere a sten. Dati mi e taki, te un yere sten na leki dati, na bakru dape. Ma elk geval, wi libi a dati so. Dan wi o go tapu a pisi taki, den sama, yu ferstan? Den sama san ben de bifo san wi e herinner 1 juli. Toch? Un mus sabi, den sama dati, toch? Na yorka, toch? Tide dei den a yorka. Sonten tron wan fu den tron kabra. Son wan fu den tron profe, na tata gi den a makti fu tron profe. Èn kabra, meki den kon na doro. Ma un mus sabi taki na a heri sani disi, te wi e waka, te wi e denki, te wi e membre den bigi sama disi, den wan fu unu. Son wan fu den, a no alamala waka a pasi, a no alamala ben de leki san wi e denki. Son wan ben de ogri. Son wan fu den du ala sortu sani. Ma toch unu leki libisama, wi abi fu teri den. Yu ferstan? Wi abi fu teri den, omdat sanede, son wan fu den du sani leki den denki taki na bun. Son wan fu den du ogri, prakseri na bun, èn son wan du bun, prakseri na bun. Yu ferstan? Leki fa mi e taigi un taki altijd. Wi leki libisma, sma leri unu taki, pardon, leri unu taki san tu sani, bun nanga ogri. Na leki Nana Tata e gi bun nanga ogri. Ma libisma kon den taki, pardon, libisma kon den taki te yu sutu wan sma na wan ogri, te yu furu na wan ogri, te yu kiri sma na wan ogri, te iniwan sani ini wan libi tra libisma ai na wan sani. Disi na bun, yu mus libi so, yu mus libi so, yu mus go a kerki, yu mus du ala sortu sani na bun. A dati den taki toch. Ma na fout. San na bun, san na ogri, altijd mi e taigi yu taki bun na bun, ogri na ogri. Ma san wan e si en leki bun. Yu ferstan? Èn dido dido, den sma bifo, toch, den yorka. Trawan du wan lo sani. Ma ini den ai ben de si bun, èn ini trawan ai a no ben de bun. San mi wani taigi yu, brada nanga sisa, a heri sani disi ini a grontapu disi, efu wi luku, toch, anga den bigi sama fu unu, san ben de bifo, dan yu e aksi yusrefi, sanede den sama san ben de bifo, a sani disi pasa nanga den. Sanede ini a bifo taki di den ben de na Afrika, den feti èn den lusu lasi feti èn den tron slafu. Sanede den no ben kan lusu densrefi, pe den konfo ben de, pe den yorka ben de, pe den kabra ben de, pe den profen ben de. Pe ala den makti san yu e si son leisi a tv, a YouTube, taki sma e du ala sortu sani, yu e si sani e drai, ma noti no de ini en, of wan pisi sani de ini en, of wan fowru de ini en, of wan sneki de ini en, of wan popsi de ini en. Pe den makti dati ben de ini a ten fu a katibo? A makti ben de. Ma san pasa, brada nanga sisa? San un no sabi, san mi no sabi, taki noti no e pasa zomaar. Noti no e pasa zomaar, bika san ben pasa ini a katibo, ini a slavernij fu wi, brada nanga sisa, mama, papa, granmama, granpapa, na musu ben pasa, bika sonten san psa, san mi no sabi. Ma san psa kan de taki den afrontu a Nana Tata. Of den afrontu a Nana Tata, den afrontu densrefi. Dan dati e pasa. Bika sonten, te yu go teki wan bakru, toch, of wan yorka, yu no du san yu mus du, san o pasa ini a ten? San o pasa? Wan sani o pasa, toch. Wan sani o pasa trutru. Yu ferstan? Wan sani o pasa taki a famiri san e kon na baka, disi o psa nanga en, dati o psa nanga en. Den pikin e law, ini a tweede, derde generatie, a pikin e bigin, den sma dati e bigin law, den bigin siki, ala sortu siki e bigin kan kon. Na leki so a katibo. Yu ferstan? Daarom, sonten, wi leki libisama, altijd wi e denki taki, ya, ma sanede mi pina? Ya, ma sanede mi no abi wan wagi? Ya, ma na san? No. Ma san ben musu pasa. Èn ala sani abi wan lusu. Wan sonten a sani san pasa, na wan sani san den sma ini a bifo du, san den no musu du, ma den mus ben go du disi, dan a sani dati no bo psa nanga den. Dan den pikin san e kon now, leki wi, wi abi fu go du, wi abi fu go aksi Nana Tata, aksi den konfo pardon. San pasa? Ma a fasi fa yu e aksi pardon, heel eenvoudig. Teki wan krabasi, dati wan, aksi pardon. Efu a Nana Tata, efu den konfo wani arki, den o arki, efu den no wani arki, yu no kan du noti, yu no kan go kiri wan sani, yu no kan go du disi dati, of go du ala sortu sani taki a pardon o kon esi esi, of a pardon o de dape. Nana Tata o teki, den konfo o teki, of den yorka o teki. No. Efu den wani, a de na den anu. A dido dido, wi abi fu aksi a Nana Tata altijd pardon gi den wan san ben de bifo bifo. San den du. Winsi un no sabi, ma wan sani pasa. Den afrontu. A dido dati e pasa. Luku san e pasa Afrika. No wan fu den kondre no man kon wan. Dan abi ala gudu fu a grontapu de dape. Ma sanede den no man kontrol wan? Sanede? Efu yu luku even na Haiti. A tori fu Haiti, mi no sabi efu un sabi. Mi ben gi wan tori kaba. Disi a, wi e taki yorka tori no, wi e taki abra den sma san ben de bifo bifo tide. Den sma bifo bifo ini a Haiti, den feti den Europeanen. Bika den no ben wani meki tron slaaf. Dan den kari ala den bigi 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 nana tata fu gi den krakti fu feti. Dan den kisi na makti fu feti den man disi. Ma di den wini a feti, san pasa? Den teki a sem makti feti nanga densrefi. San o pasa nanga yu leki libisama? San o pasa nanga den nakomeling san o kon, yu no si omeni ala so sani e psa dape te nanga dei tide. Te nanga dei tide. Omdat den teki san nana tata gi den fu yepi den. Ma san den du, den tyari en kon baka tapu densrefi èn kiri densrefi, du ala sortu sani nanga densrefi. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido sani san e pasa, san wi e si leki libisma tide, na ala sani san wi, san, kon un taki wi san de now, te un taki yu du wan sani tide, yu go teki wan konfo of wan yorka fu kon gudu of fu kon kiri wan sma, of fu malengri sma, of fu du iniwan sani. A sani san yu go teki, te nanga later, te yu no man, of te a tweede of derde generatie no man du, na mofo san yu meki nanga den, san o bigin pasa? A dido dido, wi e si ala sortu sani e pasa tide nanga skuru fu unu. Omdat san na den wan san ben de bifo fuka. Den wan san ben bifo du sani. Ma sowan fu unu wi e frede fu waka go miti den wan san ben de bifo, den yorka, fu go taki nanga den. Anga go taki nanga den sani san den go teki. Èn dati na wan mama sani san wi san de now, san o kon now, èn wi san de now, no e leri den pikin san e kon taki luku so, luku so. Tide dide, mi e si dati a e gro na ini Sranan kondre. Dati a wan bun sani, dati yonguwan, towruwan, e brasa densrefi hori. Yu ferstan, e bribi ini densrefi. Ma a sani san de tu taki wi no e ferteri den fu unu taki konfo a no wan kulturu. Konfo na yu, yu na konfo. A dido dido, a program disi nen a konfo na wi sani. A konfo na yu. Mi e taki winti, te nanga now de mi e taki winti, winti. A sani a no winti, un taki a konfo. Dati nen. Yu ferstan. Want efu yu go fertali a winti, san den man e go taigi yu? Yu taigi den man wet. Yu sabi toch? Èn dati a no a nen fu en. Un tapu. Brada sisa, a heri bigi san yu e si sonten sonten libisma e go du, èn sonten sonten yu e yere libisma e taki abra den wan san ben de bifo, den yorka. Un mus sabi yorka, yorka, ma un mus sabi wan sani tu taki un no mus go trobi den na den berpe. Un no mus kari den kon na oso. Un no musu krei. A da singi de, fa a singi de se. No sari, no krei, mi na kabra yaw. Yu ferstan? No sari, no krei, mi na kabra yaw. Dati wani taki den no wani meki un krei. Den no wani meki un sari. Un prisiri. Want te yu o krei, te yu e sari, dan a dyersi taki den du wan sani san den no musu du, den du wan sani tan tranga gi unu. No, no, no. Un mus sabi taki san den du gi unu, un breiti, un lafu, un prisiri, leki fa ini yuli den e si sma e dyompo e lafu sani. Ma un mus sabi wan sani, te wi e taki nanga den, wi e aksi den nomo, meki den luku unu. Meki den holi baka. Èn gi den grani nanga lespeki nanga sakafasi, te na nana, te na tata. Bika dati na san den abi fanowdu, taki wi e lespeki den. Wi e membre den. Ma un no membre den wan dei. No. No, un no membre den wan dei. Bika sonten, sonten yu e si pikin, son pikin, dan yu e luku taki, ei, a boi disi, a uma disi, a pikinnenge disi, a dyersi so, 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 na a sma dati kon baka. A dyersi oom John yere. A dyersi sma yoyo. Na en kon baka, brada sisa. Sonten, sonten a yorka fu en kon baka. Sonten, sonten un sabi taki furu fu un dyesi unsrefi. Efu yu luku sonten, sonten. A no taki na John kon dape baka. A no taki, no, no. Sonten, sonten na wan tra yorka dape. Sonten, sonten na a sei fu a famiri dati. Na a dati a teki. A dyesi, ma a no en. A no en. A no en. Na leki te wan apuku bari tu. Dan apuku kari en nen. Dan sonten, sonten den prakseri, ai, na apuku san ben de bifo, san ben bari tapu disi dati de kon baka. Ma mi o taigi wan sani. Te wan sama dede, dan kon taki a ben abi wan apuku ben bari na en tapu ede. Dan a sama dede. Na a konfo dati no e bari baka omeni generatie e kon baka. No e kon baka direct. Ma son fu unu e prakseri na dati e kon baka esi-esi, wi e kon si en, wi e kon miti en. No. Un no e kon miti en. Na leki den man e taki, fa den man e taki a sani disi. Den e kari en sonten, sonten wan fasi, den taki Anansi China, no, na, fa den e kari en, mi fergiti. Reincarnatie. Yep. No, no. No wan puru reincarnatie no de. No. A famiri, arki bun Sranan. A famiri. Kon taki famiri klas. Ala den pikin, a famiri dati klas, den abi wan marki na den anu. Kon taki a sani tori mi e gi. Den abi wan marki na den anu. A heri famiri abi a marki dati. Son sma psa na den fesi ede. Son sma psa na den yesi. Sonten sma e taki, te yu si wan pikin yesi boro, a wan lowe pikin. A no so. A no so. Dati na a marki fu a famiri dape. Yu ferstan? Na wan marki fu a, luku no, brada sisa. Daarom sonten, sonten, te wi e taki abra yorka, te wi e taki abra famiri. Sonten efu un ben man go Afrika, dan efu yu na wan famiri san abi wan marki na yu futu, of marki na yu anu of na yu yesi, dan sonten, sonten te yu go Afrika yu go miti a stam dati, abi a marki dati. Yu ferstan, brada sisa? Te wan pikin e gebore, dan a pikin dati sonten, te a famiri dati e gro, e gro, e gro. Sonten a pikin kan kon, a pikin gebore leki a dyesi wan sma san de a libi. Taki, a pikin dyesi John yere. Ma John de a libi ete. Ma efu John dede, dan den o taki na wan reincarnatie. A no so a de, no. A no so. A no so. Dan san libisma e poti ini den ede. Dan dape den go taki ai, a pikin dati, wi abi fu du so, wi abi fu du so. No, yu no abi fu du neks. A pikin dati, ala den konfo san John ben abi de na en tapu. A no tru. A no tru. A wan lei. A wan lei. A wan lei. Trawan e taki mi seri a pikin. Ala sortu sani yu e yere. Brada. Fa mi dya de, disi don dyaso. Te mi e wroko, altijd yu abi fu go na den wan sabi bifo, bifo, go teri den. Dati wan. Yu no abi go luku pe mma fu p'pa de, mma fu disi de. Yu ferstan? Te mi e taki mma fu p'pa de, mma fu disi. No, san mi e taki, yu no mu go, yu no musu go suku sani of go meki sani. Yu abi fu go na den wan san ben de bifo, bifo, ini a bigin. Teri den dati. Teri yu mama anga papa tu, yu ferstan. Ma waka go suku tra sani san no du. San yu musu du te wan sama kai yu, yu abi fu wroko san a sma kari yu. Efu a sma kai yu dati en futu abi wan soro, yu e dresi a soro. Efu a kon taki wan obia, yu e seti a obia na a fasi. Efu a sma kon na konfo taki a wan wasi, yu e wasi en. Efu a sma kon taki wan sani de na en tapu fu famiri sei, yu abi fu kari a sani dati kon. Ma yu abi fu altijd, altijd, ini ala ten, Yu abi fu go na den wan san ben de bifo bifo. Altijd yu mus go na den wan, den gaanwan. Yu abi fu taki nanga den. Yu no abi fu kari den kon. No, yu no mus kari den sani. Brada, te wi e go na yorka, den wan san ben de, dan altijd yu mus frede yorka. Sanede yu mus frede yorka te yu e kari yorka kon? Omdat te yu de yorka, a no wan sani fu meki spotu. Yorka na, pardon mensen. Yorka e koti yu ede, yu sensi. Den no e plei. Yu ferstan? Mi no sabi sanede de so, a makti san den abi so. Mi no sabi. Maar iniwan sma san wani du yorka tori, san e taki abra yorka tori, yu mus de altijd, yu leki libisma san e go, dan den man taki yu mus du yorka disi, disi yorka disi, of yu mus du fu yu granmama disi, yu granpapa dati. Dan yu now mus frede nanga a sani dati, èn yu mus sabi taki efu na dati yu kisi leki boskopu fu du, den kon fu tyari en kon gi yu. Taki a dati yu mus du, dan a no wan problema. Ma efu wan obiaman kon taigi yu taki yu mus gi wan kabra neti, yu mus gi kabra tafra, yu mus du disi, yu mus go disi, yu granmama ben de a yorka fu en disi dati, a e waka nanga yu disi dati, a e tyari ala sortu. Dan yu mus sabi, a man, a man of a obiasma san e sidon na yu fesi, a no sabi san a e taki. Yu ferstan? Want te yu e go e waka na den wan san ben de bifo, brada nanga sisa, te yu go miti den, a no den wan te yu taki yu o go miti nanga Sjaak, yu o kari Sjaak kon, a kabra fu Sjaak. A no Sjaak wan e kon. Want kande oom John dede kaba, Charlene dede kaba, Paul dede kaba, Nora dede kaba. Dan te yu kari dati kon, dan ala den man dati o waka kon tu. Yu denki a en wawan waka kon. Yu ferstan? A dido dido, brada nanga sisa. Wi leki libisma, toch, te wi e waka, te wi e taki sani na un mofo, un musu de voorzichtig te wi e taki abra den wan san ben de bifo bifo. Un mus de voorzichtig. Un no mus blabla zomaar. Efu yu de a problema, yu kan kari den, meki den kon tanapu nanga yu, meki den kon baka yu. Ma yu no mus go suku san no de dape. Yu no mus go teki san yu no abi. Omdat sanede, a gevolg fu yorka na wan bigi sani, na wan mama, a gevaarlijk moro na bakru san yu o go teki. A bakru e plei nanga yu, ma yorka no plei nanga yu ini a bere fu yu. Te yu go teki yorka, te sma taigi yu taki, te yu go aksi sma taki yu mus go du yorka, yu wani du wan sani, dan a sma tyari yu go a sabana, go wasi. Brada, yu mus sabi taki te yu go a sabana go wasi, yu e go trowe watra tapu den yorka dape. Den no mus denki taki den yorka no wani wan sani te yu o kon dape fu kon du. Den wani wan sani fu yu. A obiaman san e tyari yu, of a obia-uma san e tyari yu dape. Èn yu mus si furu no e go a sabana. Bika den sabi na wan gevaarlijk sani. Bika a pikinso doti san yu kan piki nomo tapu a doti dape fu a sabana, fu a grebi, a yorka e teki kaba. Yu ferstan, brada nanga sisa? A dido dido, brada, den wan san ben de bifo. Sonten, sonten, te den e waka kai yu sonten, sonten, of den konfo fu yusrefi e bari altijd abra sabana, bika a wan moeilijk presi fu yu fu go. Daarom te yu e go a sabana go luku den wan san ben de bifo. Sonten yu no man hori yu e krei, ma yu no mus go krei dape. Bika den go dape, den de dape nanga switi, nanga lobi. Sowan fu den, sowan fu den no dape, bika sowan fu den no go, no abra a fasi san den mus ben abra gwe na sabana. Dan sowan fu den, den fa mi taki, sowan fu den dede a son presi, dan den yorka tan kari dape, of sowan famiri kiri poti dape a wan presi. Ya? Famiri e kiri famiri. Dati tru. Un no sabi dati no? Daarom sonten, sonten yu e yere sma e taki, den si den granmama of den disi, den si disi, den si dati. Ala leisi, ala leisi den mama e kari den, ala leisi den mama e kari den, ala leisi den mama e kon, den kon, den krei. Of den nicht of den neef e kon, den krei, den krei, den krei, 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 krei. Dan yu now, san yu si, toch? Yu de nanga soso sari. Soso sari, soso sari. Neks no switi gi yu ini yu libi. Neks no switi. Omdat san ede? Den sama, den yorka san no go a sabana anga buba. Toch? Den de a dorosei. Den wani den rostu. Ma den no man go, bika den hori, den tan baka, bika den no, den sma san ben wroko, na wroko of san den mus ben du, ini a tyari den sma gwe, no du wan sani bun, of no waka pasi, bika sonten den no ben sabi. Yu ferstan? Sonten yu abi sama san dede ini oso, a yorka no gwe, a yorka de ini a oso. Te yu yere sama e taki oso e spuku. A no taki a oso e, a no spuku, a oso e spuku. Wan yorka de ape. Of sonten wan bakru de ape. San son sma e abi bakru, e tyari bakru go tan presi. Taki tan dya, disi na mi presi, ma disi na yu oso, yu kan tan dyaso. A dido dido, brada nanga sisa. Te wi e taki abra den wan san ben de, den wan san ben de bifo. Toch? A switi taki abra den te yu sabi den. A switi fu yere den tori di den ben de. Omdat san ede, dati e meki yu firi bun ini yusrefi èn yu e kon sabi fa a ben de bifo ini a ten dati. Fa a libisma dati ben de ini a ten dati, dan a ben de a libi. Fa a mi granmama ben de. Fa mi granpapa ben de. Fa mi afo, afo, afo ben de. Yu ferstan? Omdat san ede, a sani dati o meki yu libi wan fasi san e kan de, yu no ben sabi taki, ei, na disi mi granpapa ben du, dan a ben de a libi tapu a dyari fu en. Na disi den sma disi ben du ini a pranasi a ten dati. Dan den sma ini a pranasi sabi taki, sowan ten, sowan ten, wi e naki dron, wi e naki timba. Sowan ten, sowan ten, wi e go na den posu, wi e go na den sweri, wi e du so, wi e du so. Ma efu yu no sabi noti fu den wan san ben de bifo, bifo, yu no man du dati. Èn sonten yu no du dati, dan sonten, sonten, den pikin dati na bere, san e kon na baka now. Alamala den kisi boskopu taki, ho, den si pranasi, pranasi busi, pranasi disi, san e kari den. Ferstan, brada nanga sisa? Èn dati te dati e psa, yu sa gro kon, yu no sabi noti fu a pranasi kande tu. Yu srefi no sabi pe a pranasi de. Yu no sabi fa yu mus waka, yu no sabi fa yu mus hori wan krabasi ini anu, bika den wan san ben de sonten no ferteri yu, den wan san ben de no taigi yu taki so, so, so. Ma te konfo, te yorka wani sabi, wani meki yu sabi, den waka tyari a boskopu gi yu. Sonten den abra yu go gi den konfo, dan den konfo e tyari a boskopu gi yu. Èn dido dido, brada nanga sisa, san mi altijd wani taigi unu taki, a no trobi pe yu kmopo. A no trobi sortu ras na yu. Yu musu sabi taki den wan san ben de bifo, sowan fu den waka furu pasi. Sowan fu den koti busi, koti ala sortu sani, koti liba, abra liba. Yu ferstan? Sowan dede a liba. Sowan dede a soro. Yu ferstan? A dido dido, yu abi fu teri den ala ten. Bika son fu den na ala sani den du, na gi den wan san ben de bifo, na leki den wan san ben du, san bai pranasi, san meki pranasi. Na yu, leki fa yu e kon now, yu e meki, wi e suku fu meki wan oso fu te den pikin fu yu kon, èn dati den pikin fu yu abi wan presi fu tan, fu sribi, taki te yu no de moro, den abi wan presi fu tan. Ma a fasi fa yu kon na moni, a fasi fa yu kon fu meki a sani dati. Sonten, sonten den pikin no sabi, den si. Sonten, sonten yu abi fu taigi den taki luku, na so mi wroko, so mi wroko, so mi wroko, so mi du, san mi du, san mi du fu kon fu abi disi. Èn dape yu e si pe a sani e kon taki, sowan fu den no taigi den pikin taki, luku, mi wroko feifi wroko fu bow a oso disi, fu bai a wagi disi, fu bai a baisikri disi. Luku, na a bakru disi mi go teki, na den bakru disi mi go teki fu abi 10 oso, fu abi wan bigi bedrijf disi san mi e lon. Disi na a yorka san mi go teki fu du so, du so. Disi na a bakru mi go teki dati, luku ala un alamala. Koni, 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 ala sani e go bun anga unu. Den no e taki. Èn disi na wan bigi sani dati den wan san ben de bifo mankeri gi unu, mankeri fu abra gi unu. Fu abra gi unu meki un sabi taki fa un mu go waka a pasi go doro san den bigin. Bika na den bigin. Na den bigin a pasi. Dan un mu sabi fa un mu go doro tapu a pasi san den bigin. Ma dati den no du. Bika sanede den no du? Bika den ben denki densrefi wan pisi. Den no ben denki den pikin. San den denki now fu meki dati den abi nanga pikin abi tu, ma den no ben denki a laste pisi fu en taki no, mi a laste pisi mi sori den pikin fu mi. Èn dido dido, ala ten san wi abi fu du, wi abi fu begi den, meki den sori un iniwan sani san un musu sabi. A daarom mi e taki taigi un taki, a no wan dei tapu a grontapu wi e go dansi, wi e du ala sortu sani, trowe krabasi, trowe watra, du ala sortu sani, prei dron. No. Wi abi fu aksi den ala dei, ala neti taki, sori mi iniwan sani san ben de bifo bifo. Sori mi fa mi waka na pasi. Yu ferstan? Dan den waka kon, waka kon, den kon, dan den kon fu kon sori yu trutru fa a pasi san den ben waka, san den du ini a bifo, ini a katibo, èn baka katibo. Yu ferstan, brada sisa? Omdat san dati na den belangrijk pisi san wi, san un de now, san e kon now, mu sabi, san un mu sabi, efu luku tide, tide, taki moro furu, moro furu, moro furu. San yu e si te sama e waka go na obia presi. San yu e si, san wi libisma, wi brada nanga sisa, e feti. San wi e bruya. San e meki un taki sonten, sonten a dyesi a o wan de tapu a grontapu. Sonten, sonten ala sani e go verkeerd. Sonten, sonten yu no man si, yu no man yere, yu no man, ala sani e go verkeerd. Wi e waka bruya. Ma efu un ben kisi a leri na fasi fu den wan san ben de bifo bifo, dan un no ben abi problema. Problema bo de ini gron, tapu, ini libisma abi problema. Ma den bigi problema fa yu mus libi nanga den konfo fu yu, anga yorka fu yu, anga san famiri tyari kon ini a bere, no bo bigi so. Want meeste sani san de tide na ini a obia, konfo, yorka, kabra, profe, na pe sama famiri san ben de bifo libi sani na baka gi den. Want sonten, sonten wi e taki kulturu, wi e taki abra, a den sani fu mi famiri e trobi mi, of den sani fu mi famiri na kulturu. No, konfo no e waka nanga sani dati, konfo no e de nanga sani san den taki kulturu. Yu na konfo, konfo na yu. Yu na bakru, bakru na yu, efu famiri go teki, yu na yorka, san famiri tyari kon na yu. Dati wani taki, ala den sani dati, yu mus brasa den hori, bika yu no kan du noti nanga den, yu abi fu brasa, yu no kan trowe den. Dati wani taki, yu altijd mus waka go na den gaaniwan san go a sabana, omen dusun dusun ten. Yu ferstan? Sonten yu abi fu waka go te a Indonesië, te a China, te a India, te a Afrika. A no letterlijk waka, ma yu abi fu kari den. Want sonten, leki fa un de, sani san wi afo afo du, na bifo den tron, den waka kon, bifo den kmopo Afrika. Yu ferstan? Dan dido dido, te noiti yu e waka, efu yu no e waka a pasi dati fu begi den gaaniwan, dan brada sisa. Ma yu e dyompo fu wan presi go na wan presi, ma yu e fergiti teki trowe pikin watra, of trowe pikin sukru watra, of trowe pikin malasi watra, gi den konfo anga den wan san ben de bifo bifo, nanga nana tata, fu meki taki den yere a begi te yu e trowe watra gi den. Den yere a begi te yu e kari den. Den yere, a kondre e yere yu. A pranasi e yere yu. Yu ferstan? Want te wi e begi fu den wan san ben de bifo bifo, wi e teri a heri grontapu. Yu ferstan? Want te wi e taki, leki fa mi taki no, a no dya wawan. A no a radio, a no a telefon wan yere mi. Ma ala heri grontapu pe ala den konfo de, sonten den dya kon, san kon a lontu dyaso kon ati e tyari en gwe, tyari en gwe. Sonten e tyari en go bun, sonten e tyari en go fromu. Yu ferstan, brada sisa? A dido, dido un mus sabi taki wi leki libisama, altijd unu leki libisama o abi en sonten tranga. Want wi alamala abi en tranga. Wi alamala, a tobi of omen miljoenen yu abi, omen oso, omen bedrijf yu abi, yu abi en tranga. Sma e prei, e prei dati den no abi en tranga. Want wi libisma, a manipulatie tapu a grontapu na, te yu abi a grontapu na yu saka. Te yu abi a grontapu sani na yu saka, leki moni, ala so sani, yu bun, yu e firi bun. Yu no abi problem. A no so, a no so a de yere. Srefsrefi. Mama problem. Yu abi kande den wan sabi omen dusun dusun dala, den wan sabi nomo wan kwarti ini den saka, den firi switi moro a wan sabi omen moni ini den saka. Ma na a prei san den prei e kori trawan. E kori furu sma. Furu sma e prakseri, efu mi abi ala disi mi de bun. Ben ik gelukkig, ma a moni. Yere den toch so wan den. Ma a moni yo, ma a moni, ma a disi, ma a dati. Ben ik gelukkig? Dus te yu ai. Sonten mi no e taki sonten no de, ma mi denki, mi abi, no, bika yu sabi san yu musu du fu behoud san yu abi. Yu abi du furu. Yu abi du furu. Yu mus altijd, yu mus denki taki yu abi fu luku tra sma no kon fufuru san yu abi. Yu mus de a ai ala leisi. Yu ferstan? Yu san no abi, yu e libi switi. Yu e waka go ala sei pe yu wani. Sowan fu den kan go pe yu e go, ma den no man tan langa, den abi fu gwe. Bika den de a degedege. Den dyompo dyompo kon poti en so. Wan brada aksi mi wan sani dyaso. Over a Top Kromanti. Efu yu go tapu mi video, ma wan pisi tori dape abra Top Kromanti. Brada, a Top Kromanti, a Top Kromanti. Kon taki a tori disi. Kromanti a yorka, ma a sani san den e taki abra Top Kromanti, a wan nen. Kromanti a Kromanti, brada. A wan nen. No wan sani no de, no wan Kromanti no de, nen de san taki Top Kromanti no de. A Top Kromanti no de, brada. Go arki a program fu mi abra Kromanti. Ma Top Kromanti a wan nen san libisma gi wan Kromanti. A kari en Top Kromanti. A leki fa den man e gi ala sortu nen anga den konfo. Ala sortu nen de, ala sortu yere. A leki fa mi e taki Loweman. Loweman, Pa Jojo, Mama Jojo, of fa den kari en. Ala sortu sani, yu mus go du dati fu gi p'pa, m'ma. Ala den sani dati a nonsens. Ala den sani dati a nonsens. Sanede mi e taki a nonsens? Te na obia doro fu du wan wroko, brada sisa. A no yu libi, a no yu leki libisma e bepaal. A no yu o go taki, o, na so mi si en, mi o go du dati. Want dati, luku no, brada sisa. San yu e yere se, son sma e taki abra Jojo disi, dati Jojo, Loweman, Lowepa of ala sortu sani. Toch? Na meki sani dape. Na meki sani dape. Want yu no go tapu a pisi dati, want a sani dati. Te a obia kon, efu yu go fesi wan obia, toch, brada sisa. Dan, kon taki, wan sani san wan kabra bari a yu ede. Wan yorka bari a yu ede, kon taki yorka. Wan son sma e taki kabra, toch? Kabra bari a yu ede. Ma now a kabra doro, a kabra no e taki. Dan yu kon fesi mi. Mi o taki fa. Yu kon fesi mi, dan yu taigi mi. Wan kabra e bari na tapu ala leisi. E taki, e kari en nen wan. En na, fa den kari so nen mi o gi en. En na Kenneth. En Kenneth na mi granp'pa nen. Ma te yu kon, en e taki en krei wan. Mi no go luku efu yu a lowe pikin of yu na disi, yu na dati of wat, ala sortu sani. Mi o dyompo direct fu kari na kon a kabra of a yorka kon na yu tapu. Of mi o go teki a yorka. Wi no go taki, ei, wi o du disi, of wi o go prati wan tra disi, wi o go prati yu anga disi, anga dati. No. A sani dati e kon ini a sani. Èn a no mi o kon taki, na Titi o waka kon. Èn te Titi waka kon, dan Titi o gi na konfo, Titi o luku san de na yu tapu, efu na wan tru, na wan kabra de na yu tapu, of efu wan tra sani e prei anga yu. Dan a sani san e prei anga yu dape, na a sani dati o waka kon na mi tapu. Yu sabi toch, na efu a yorka ook de, dan yu o si a dyebri, a fa den e kari en. Na profeti mi o doro. Yu ferstan? Èn efu a wan de, efu a sani de san e du ogri, dan profeti o doro. Ma efu a no wan, dan a no ogri, dan profeti no o doro tu, dan Titi o kon taki gewoon taki, ei, mi sabi suma de dyaso, bika a profeti o taki anga Titi taki, luku na so, so, so dape. Yu ferstan? Ma un no go taki wi o go wasi watra, prati watra anga yorka, prati watra anga konfo, disi dati. No, yu no e du a sani dati. Den sani dati no e pasa. Srefsrefi. Dape yu e si taki wan lo fu den san de a lontu e prei zogenaamde obiaman. A leri den leri, leri den leri sani, dati den e du. Ma mi no leri konfo, mi no leri obia, mi no leri noti, mi no yere noti, mi no leri noti fu no wan sma. Srefsrefi. Disi no taigi mi dati, dati no taigi, no. Leri mi no kisi, a kisi san mi kisi, na taki a obia e du en sani ensrefi te a doro. Den e meki a du en. A klari. San mi wani taigi un, brada sisa. Ini a heri sani fu Keti Koti, a slavernij. Un ben fri, den p'pa fu unu ben fri, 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 omen ten. Ma na libisma kon taigi taki luku sowan dei, sowan ten. Yu musu go a strati, yu musu du so, fu memre den wan san un ben sroto. Teki den vrijheid fu den. Fa yu o kon taigi mi taki mi du a sani dati? Suma na yu? Mi ben fri, mi den sma, mi ben fri altijd. Ma disi sani pasa na bifo, bifo, bifo. Dan na tata poti dati. Dan un mus sabi tu taki, brada sisa, taki wi leki wan sani de now, wan sani e waka now. Un no waka den pasi fu den sma disi. Fu taigi un oten un mus du sani. Fu den wan san ben de bifo, bifo. No. Un no meki den sama disi manipuleer unu. Un no meki den wan san de tu san e bribi ini a manipulatie system fu tyari den kon tapu unu. Un no meki den kon taigi taki, tapu sowan dei, yu abi fu teki wan krabasi, yu abi fu teki wiri wasi, yu abi fu du disi, yu abi fu go dati disi. Un no mus du den law. Dan law meki, un no mus denki taki mi e bai a kra kutu fu a tata. Un no mus denki taki mi e suku fu poti trawan na fasi fa wan takru fasi. No. Omdati efu mi no taki fa mi de, fa nana tata, fa den konfo e si sani, fa den yorka e si sani taki. Want efu yu e go doro nanga a sani disi, e leri un pikin nomo taki, tapu wan dei nomo, wi abi fu, fa den e kari en, wi abi fu go, wi abi fu meki disi dati, fu teri den wan san ben de bifo, bifo. Dan yu go doro, na leki san sama e taki, e du tide taki. A leki fa den obiaman de, san e kari densrefi obiaman, e pori, e manipuleer sma. Meki sma du ala sortu sani. Efu a sani no tapu, dan a sani so go doro, go doro pe taki wi leki konfo sama, san wani leri taki fa un go anga unsrefi, dan un no sabi. Want yu abi sma san e manipuleer a system, san e manipuleer unu leki libisma, fu fuka unu, bika den fuka unu. Bika den no e kon nanga tru, den e kon nanga lei fu manipuleer. Èn dati a no wan bun sani fu du. A no wan bun sani fu teki wan sani abra san den wan san ben poti unu ini a kati, pe teki un den sma fu unu, sroto den. Meki den wroko dei anga neti. Fu leri unu taki, na so un mus du den sani disi, na so un mus waka, na so un mus taki. Na so un mus du, un wiri no bun, koti un wiri. A fasi fa un wiri de. A tongo san un e taki, un no mus taki a tongo dati, un mus taki un tongo. Un konfo un mus trowe, un teki a, luku a buku disi na mi, a buku disi na moro bun buku san de. Un teki a buku, un bribi na a buku disi, na en, na en. Dan un denki taki den sma san ben de bifo. Den wan san ben de bifo. Kande noiti wan dei den libi den si wan European. Want efu un alamala sabi, na den European tyari a buku kon. Na den European skrifi a buku. Dan fa yu lo i skoro so, un san de now, un abi so fu skoro. Un si furu, un yere furu. Dan fa tide taki, un e meki toch tide, sama e kon, e manipuleer unu, e taigi un sani, dan un e bribi ini den sani. Ma un sabi srefi, unu srefi taki, den sani san den sma disi e taki a soso lei. Ma un e waka ini a sem sani, un e waka san un sabi kaba toch ini en. A no law un e law. Un e law. Un de helemaal law. Omdat zij de yorka, den sama fu unu bifo, efu e si srefi taki den pikin disi, den no e kenki. Den pikin disi no e arki. Den pikin disi no e si san e pasa nanga unu. Den pikin no e si taki a Bijbel, den man e teki a Bijbel fu kiri unu. Den no e si taki na a Bijbel den teki, dan den anga unu na kruis. Den abi a Bijbel, dan den taki abra, den leisi vanuit a Bijbel èn anga unu. Dan sonten un e aksi unsrefi taki, o fa mi libi de so? O fa mi futu e hati mi? O fa mi ana e hati mi? Dan sonten un e lon go a obiaman presi. Dan un e go suku yepi. Sonten te un go a lati kaba. Sonten te un e go, a omen yari, omen yari un abi fu waka, un abi fu waka. Pe dati e kmopo? Alamala dati na den wan san ben de bifo, bifo. E fon unu son leisi. Den mag fon unu. Bika unu na den pikin. Bika san den waka, san den du, taki tide yu kan waka wan fasi tapu a grontapu disi. Efu un sabi san den wan san ben de bifo waka. Efu un sabi fa den ben waka ini a busi. Tiri e lon na den baka, sneki e beti den, ala sortu sani. Dan un e kon taki un e taki un e teki wan dei na grontapu, wan dei ini omen 365, omen dei. Un e kon dan un e bari, ha, keti koti, un e dyompo, dan ala dus nonsens un e du. Dan un kaba, baka wiki ala sma fergiti, ala sma e go den business gewoon doro. No wan sma no e prakseri, ei, den wan san ben de. Yu sabi te den denki den wan san ben de. Dan te wan sani pasa. Te den si e fon den. Te den si e fon, te den si sani, te den yere sani, dan den. Ik moet gaan kijken wat mijn ouders hebben gedaan. Ik moet gaan kijken wat er gebeurt met me. Ma san pasa bifo. Di yu e gro kon, di yu e libi, yu e du ala sortu sani. Now yu e teki wan krabasi trowe watra taki, aiya, o. Mama fu doti, tata fu doti, mama fu busi, tata fu busi, mama fu liba, tata fu liba. Mama fu sabana, tata fu sabana, mama fu loktu, tata fu loktu. Baya, luku baya, taki mi abi pikin watra ya, u teki ba dingi ba nanga lespeki fasi. Ba u kowru ati so, efu ati mani. Ba mi e dringi kowru ati tu. Ma mi e begi un snapu nanga mi, so mi ini wan sani san mi abi fu sabi, lespeki gaani. Ya, mun e sa, wiki e sa, dei e sa. Un no e prakseri, un e go a un bedi, un e begi Onze Vader in de hemel, bla, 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 bla. Alles wat we doen. Onze Vader in de hemel, goedenavond, bla, bla, bla. Na san den wetiman leri un tu, a dati un e du tu. Ma un no e taki, nana, tata. Mi e bari odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Konfo, mi e bari odi, lespeki fasi. Yorka, mi e bari odi, lespeki fasi. Baa, den wan san go a sabana fu mama sei, fu papa sei, mi e bari odi. Mi e taki un grantangi san un e sori mi, san un sori mi. Mi e begi un grantangi, un hori baka gi mi nanga lespeki nanga sakafasi, mi e begi unu. Un tan hori baka gi mi. Un sori mi ini wan sani san mi abi fu sabi, san mi abi fu si, san mi abi fu yere. Lespeki grani nanga sakafasi. Te wi e du dati, dan efu wan sani de, wi o kisi en. Bika den e si taki na a pikin disi no fergiti wi. A no trobi taki pe den de. Den o kisi a boskopu. Den o yere en, èn den o sabi fa den mus tyari en kon gi yu. Efu wan sani de, èn kon gi grani. Yu ferstan, brada sisa? Efu wi e du den pisi tori disi, te a yuru doro, te den man taki yuru, yu o taki, hm? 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 Bika a wan dei, a wan gewoon dei, ala dei na wan dei. Ala dei. A no trobi pe yu de. Efu wan sani pasa nanga yu, kari den meki den kon hori baka. Meki den sende trawan san kan kon doro dyaso fu hori baka gi, bika yu de a nowtu nownow de. Yu sabi, sowan fu unu, te wan sani e sani, san wi e du, wi e bari. Mi mama! Srefi srefi yu e yere taki mi papa, yu e yere taki mi mama. Mi mama kon yepi mi. Bika na tata tok. Den wan san de a sabana, mama fu papa sei, papa, mama fu mama sei, anga papa sei, un kon yepi mi, den wan san de a sabana. Den wan san ben de bifo, bifo, un kon yepi mi baa, mi de a nowtu, mi de a nowtu. Un kon yepi mi. A so te san psa, unu e kari en tok. A de a leti. Pe ala dei, ala neti den ben feti anga ala sani. Fu lusu. Syati heri dei, heri neti, fonfon. Dei anga neti. Den uma e teki. Den Europeaan e teki en verkracht den. Kisi bere. Ala sortu sani. Kiri den beibi fu den. Efu un go sidon prakseri ala den sani san pasa nanga den wan san ben de bifo bifo. Dan sonten sonten yu e bakri, yu e sari sote. Ala yu e lon watra. Bika na mama sani. San yu leki libisma de nownow de, snapu nownow de. No man ben, kande no ben man tyari en, ma den disi tyari en. Sanede den tyari en, bika den konfo ben de nanga den. Den yorka ben de nanga den. Èn a bribi san den ben abi tapu densrefi, èn tapu a nana tata, meki taki den sa. A dido dido, brada nanga sisa. Mi na wan obiasama, mi a konfo, mi a yorka. Mi no e bribi tapu a dei dati san den man e kari 1 juli. Mi no e firi a dei dati srefsrefi. Mi no e prisiri a dei dati srefsrefi. Mi no e prakseri a dei dati srefsrefi. Nono, srefsrefi. Bika ala dei, ala neti, ala yuru, den sama fu mi san ben de bifo bifo, den altijd ini mi ati. Altijd. Brada nanga sisa, dati mi ben wani gi unu tide ini a program disi, A Konfo na wi sani. Vandaag is 3 juli 2022. Mi e bari wan odi nanga lespeki nanga sakafasi. Un abi wan bun dei, wan bun neti. Go doro. Kon mi leisi den nen san de dyaso, san kon op. Odi, odi, Seila Klas. Lespeki, grani, sakafasi. Pardon mensen. Ivan Febus, odi, odi. August Favoris, odi, odi. Olivia Ivans, odi, odi. Groetjes van Limburg, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Marjorie Springer, odi, odi. Pat Ruby, odi, odi. Lucelle Banel, odi, odi. Mundo Mundo dape na Rotterdam, odi, odi. Met Willy en de Jonge. Marsha Huishes, odi, odi. Henry Denan, odi, odi. Lespeki, lespeki. Letitia Goreng, odi, odi. Helen Belknor, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi. Lespeki, lespeki. Marceline Leita, odi, odi. Frans Cairo, odi, odi. Yes, brada, langa un no taki, odi, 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 odi. Cynthia Garden, odi, odi. Pardon, pardon. Pardon, mensen. Patrona La Rosa, odi, odi. Milan van der Veer, moeder, moeder, dape na Iswala, odi, odi, vader John. Michelle. Alamala san mi no kari dape, Iswala, odi, odi. En Freko, Freko, odi, odi. John, John, dape na Iswala, odi, odi. Pat Ruby, odi, odi. Kom ik eens aksi mi, meneer Gino, kunt u ook een keer spreken over officier langa van een konfo? A officier tori, leki fa mi taki, wi o taki a tori dati wan tra dei, ini wan tra uitzending bijvoorbeeld bij of voorbaat. Thank you, thank you. Yes, Pat, mi o taki abra a sani dati. Maar mi denki mi abi wan program, luku wan program, brada, dan mi o seni kon gi yu. San mi denki mi abi abra over officier. Na tru tori, Brako Belano, lespeki. Sandra Paleis, odi, odi, Audrey Klas, odi, odi. Uit Amsterdam, moi tori, Orlando Steinbach, dape na ini België, odi, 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 odi. Akalin Helly Junior, odi, odi. Sandra Wijnaldum, odi, odi. Melvin W. Srel, odi, odi, brada. Lespeki Delano. Virgil Amat, odi, odi. Veldwijk Jorsin, odi, odi. John Held, odi, odi. Lespeki, lespeki. Meike Veldwijk, odi, odi. Elaine Breinhardt, odi, odi. Peter Knat, dape na Kern, dape na ini Tata Kondre, shing, shang, shang. A man fu en de na China, dati mi taki so. Odi, odi. Norma Melan, odi, odi. Rosa, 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 odi, odi, dape na Sranan Kondre. Hoe gaat het, hoe gaat het, Judith? Ala sani switi. Ramsaran Sangita, odi, odi. JV Star, odi, odi, dape na Sranan Kondre. John Held, odi, odi. Brada Karmi Tamara, dan wi o taki a tori abra John Held, abra a sani dati e psa. Yu ferstan, maar te wan sma no man dren, a e dren, ma a e fergiti a dren, kon mi taki en direct, meki ala sma yere a pisi so dati. Te yu e dren, brada nanga sisa, yu no man membre a dren, te yu wiki te mate. Sonten a abi te maken, son leisi na yu of a konfo, sonten yu no mag onthou a dren. Maar san yu kan du, teki tyin fruitwater, of teki tyin palm, trowe tapu yu kowsu, naki en dri leisi, èn taigi den konfo, san den tyari kon na yu ede, mus tan na yu ede, a no mopo. Dan te yu wiki te mate, brada, no dyompo direct uit yu bedi. Of te yu wiki, want meestal te yu dren, te den konfo e tyari yu go a presi, mi no kan dren, te den konfo e tyari yu go a presi go si sani. Meestal a geval, ini a boskopu den wiki direct. Dan te yu wiki, brada, na direct yu mus kari a dren baka kon. Yu mus kari en direct. Maar efu yu wiki, dan yu no kari a dren, a gwe. Yu mus kari en kon direct baka. Dan yu, bika a o de lala lala ini yu ede. Ma du san mi taigi yu, luku san dati e psa. Efu dati no e meki, no e oplossing no e kon, bel mi, dan mi o gi wan, dan mi o kande sonten, efu yu bel mi, titi, dan ede titi o naki en kon direct gi san e pasa. Yu ferstan? Lespeki. JB Star, odi, odi, Ricardo Baumgart, odi, odi. Mildred Meijners, odi, odi. En dat was het allemaal. I mean, dati na alamala san mi kisi, maar kande trawan de, efu trawan de, brada nanga sisa, mi e bari wan bigi odi, lespeki, lespeki na mama fu obia. Mi e gi u grani, mi e gi den konfo grani di den teki a ten fu meki u kon arki na a program Akomfo na wi sani tide, mensen. Mensen, un abi wan bun dei, wan bun neti, ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profei fu profei, un abi wan bun bakana, mensen. Mi e bari